Thingkangphai a Gosen Restaurant. Ka lut patna a video kon la di. Bang om hiam maw, bang a ka nek di uh kha, vaimim chim khong hia. Ka hoh patna ahi ve. A lim hiam a. A lim hiam a en leng maw. A sung leng nuam mahmah. Lim lang bang. A ziat a ve a om maw. Kou ka hiai table luah dek dan kei ve ua. Gosen Restaurant menu en aw le. Laphe tauh, omelette, artui tauh, soup, chicken, beef, mala juice, falooda, karese, lemon leh orange juice khong. Ne ngei lou lom lak khong a bang a. Te lam a bang om a le. Sawhchiar 50. Bawngsa leh vaimim chim. Chau. Chau tui nei. Chau tui nei. Chau tou. Mit tou a chiu bang a hia le. Tou chi chang a pen maw. Mit fry. A min la bang, min lou la bang. Oh, Burma lam pau hia. Sa tou ken chu tuni a, pork. Sa tou ma. Sa tou. Sa tou ma. Pork order kei ve. Muang. Ye, tuni a damdawi in hoh teng. Damdawi in chen. CT scan hoh teng. Magin ye ma ye. Ren chen ye kheng pai tak tak che ye no le. Hong tung pan pan tai. Hong tung kim nai lou, hong tung kim nai lou. Hiai te ve. Kismis khong. Khangthakte na nek di thei lel ve. Upa lam ten duh khol kei. Hiaite hente a meh taktak di. Bawng, hi bawng. Hi pork maw? Hei le nang a la bang. Hi mi pen bel vaimin chim maw. Tung nawn e, tung nawn e. Ai a. Ai a, la pai, pai. Tuni bel ha zial, zial di kai diu. Hi bang, hi pork maw. Nang a bang. Chicken. Chicken. Pateu e bang e mi. La pateu. Ak sa teu. Ak sa teu. Ak sa teu. A min zong gen khop. Gen e. Ngai dan ngai. Bawngsa khong toh. Vaimim khong huan khop uh bangbang helua ka thei lou maw. Hiai pen kha. Tau, teu a chih te lou, hiai kha. Voksa teu ahi a. Bangbang a helou ka thei kei, chamka bang leng tou ka nek kiam hita. Hiai pen chu mix. Si khat chu bangbang, bang e. Laphet teu. Chi kha khong a leh om hilou hia. Pen sawhchiar an chim toh bangbang hiam a helou maw. Vaimim chim. Hi pen vaimim chim a kitop pol mah hi lai. Muang in kai ta. Hi ak sa teu. Hi ak sa teu. Hi pen. Bang leh om lai e. Ai dan e. A le kon ne gai phot dia le.